Zik timucuha ɣef rrif neɣ nnig lkanun, ass-a atentan di lkaɣeḍ, ad t-id-afen imeggura. S wakka ihi, Docteur Kamal Buɛmara, yellan d amyaru yernu yesselmad deg uḥric n tmaziɣt di tesdawit n Bgayet, atan yessufeɣ-d yiwen n wedlis amaynut mu isemma Tamacahut-iw lwad lwad, i d-yeffɣen di tuzrigin lulu.com di l'internet. Adlis-agi i d-yeffɣen aggur n september-agi yezrin n 2020. D acu nezmer ad t-naf deg udlis-agi n Mass Kamal Buɛmara? Asawaḍ ɣur-k, a Mass Buɛmara. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Tamezwarut ad s-iniɣ i Ɛli Ɛekkac, tanemmirt ɣef leɛraḍ i yi-d-teɛreḍ. Adlis-a isem-is Tamacahut lwad lwad. Tikkelt tamezwarut i ɛerḍeɣ ad d-ssuffɣeɣ adlis deg l'internet, lulu.com. Donc, yettnuzu Lulu. Donc, Leqbayel i yellan deg tmura n lɣerba, ama deg Fransa, timura n Lurup, ama deg Marikan neɣ deg Kanada, donc zemren ad t-aɣen. D adlis i deg llant 14 tmucuha. Zemreɣ ad d-fkeɣ izwal i yellan zdaxel-is. Tamacahut tamezwarut, tin mi qqaren Baba Inuba. Tin ɣur-s, Tafunast igujilen, Aɛeqqa yessawalen, Ẓelgum, Tanekkart n Leḥsan, A bu udem-im a mmi, Ɛic amɣidan, Tamacahut n uyamun d tyaqut, Uḥdiq d wunguf, Tamacahut n Mḥend bu tkercett, Tilkit d ukured, Ɛmara n temɣart, Tamɛayt n Briruc, Tamɛayt n mmi ukeddib d ukeddib. Alors, 14 n tmucuha, llant tmucuha, nezmer ad nini ttwaxedment i yimeẓyanen, i warrac, llant tidak tmucuha yettwaxedmen i yimeqqranen, axaṭer ɣezzifit, mačči d ayen i yezmer uqcic ad s-iḥess. Llant di tmucuha deg-sent arma d 10 isebtar. Donc, 10 pages, format A4. Donc, mačči d ayen i yezmer ad iẓer, ad s-isel uqcic. Timucuha, am akken i d-nniɣ, Leqbayel, donc, d tidak i yettwassnen, d tidak i nessen merra. Xersum meqqren akka, asmi nella meẓẓiyit. Llant tidak i d-wwiɣ sɣur nekki, llant tidak i d-rriɣ seg tefransist ɣer teqbaylit. Idlisen dayen i sxedmeɣ mliḥ mliḥ, llan xersum tlata. Yella win umi qqaren adlis-nni n Ṭawes Ɛemruc, Le Grand Magique, 1966. Yella udlis-nni n Dda Lmulud, Mulud Mɛemmri, Contes berbères de Kabylie, 1980. Yella yiwen wedlis, neɣ idlisen, parce que mačči yiwen i yellan, aṭas i yellan, rebɛa i yellan, wid i d-ixdem Léo Frobenius, entre 1921 et 1925. Alors, Léo Frobenius ijmeɛ-d ihi timucuha, yerra-tent ɣer talmant, donc entre 1921 et 1925, qqiment akken s talmant, imi d asmi i tent-id-yerra Meqqran Feṭṭa, 1999, ɣer tefransist. Dɣa meḥsub d idlisen-ayi igejdanen, llan wiyiḍ, ɛla kulli ḥal, am udlis n Belɛid n At Ɛli d wiyaḍ akkit. Donc, llan widak, donc, ha-t-an yidlisen meḥsub i sqedceɣ i wakken ad d-rreɣ timucuha ɣer teqbaylit. Acu zemreɣ ad d-iniɣ? Zemreɣ ad d-iniɣ daɣen belli waya atan ad d-qqareɣ d amur amezwaru, donc c'est le premier volume. Nessaram, nniɣ-as ma yella yelḥa, ma yella yelḥa, ma yella yelha ɣer imeɣriyen, ssarameɣ ad d-rnuɣ wis sin, donc amur wis sin. Tanemmirt-nwen. Tura bɣiɣ, ma yella wamek, bɣiɣ ad wen-d-ɣreɣ ciṭuḥ deg tmacahut tamezwarut, tin i isemma akka Baba Inuba. Amacahu, ahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu, tamacahut-iw ad teḍbeɛ am usaru. Qqaren tella yiwet n taddart zik-nni, tesɛa tajmaɛt tezga-d berra i taddart. Dɣa yiwen wass deg wussan, mi qqimen yergazen deg tejmaɛt, tameddit n wass, slan i wurrif, ḥacakum, yeffeɣ-d gar-asen. Ihi, wa yesmuqul ɣer wayeḍ, anwa i tt-id-yawḍen? Armi i d-iban bab-is, d yiwen umɣar awessar yeqqimen gar-asen. Mi t-id-yeffeɣ wuɣid, amɣar-nni yenneḥcamen armi t-tenɣa leḥya. Mi iruḥ lḥal, d ayen yeɣli ṭṭlam, kkren yergazen-nni ad kecmen s ixxamen-nsen, amɣar-nni netta tsum-it lqaɛa. Wten, wten ad t-id-kksen, ulac. Isum-it wakal-nni ɣef yeqqim, am win ikerfen. Amek ara s-xedmen ihi? Dɣa bnan-as taciɛrut, anda akken yenṭel, gan-as tawwurt d tcekkalt, gan-as tawwurt d tcekkalt. Amɣar-nni ameɣbun, yuɣ lḥal ur yesɛi ḥedd deg uxxam ara ibedden ɣur-s. Ala yelli-s, yelli-s n mmi-s, Ɛica, i d-yettruḥun ɣur-s si taddart armi d anda akken tella tciɛrut-nni mertayen deg wass. Dɣa yal ass, tettawi-yas-d imekli d yimensi, tettawi-yas-d tawackant n weɣrum yettafwaren, d tqessult n seksu useqqi. Ha-t-an ihi umur deg tazwara n tmacahut-agi mi qqaren Baba Inuba. Am akken i d-nniɣ, ssarameɣ ad teɛjeb i yimeɣriyen. Tanemmirt-nwen i tikkelt tis snat. S wakka, Mass Kamal Buɛmara d abrid imezwura i yeḍfer, yugem-d si Ṭawes Ɛemruc d Mulud Mɛemmri yakk d Léo Frobenius, dɣa azal n 14 tmucuha, am akka d-yenna, ara tafem deg udlis-agi-ines. Yewwi-d merra ad nɣer adlis-agi n Docteur Kamal Buɛmara, imi mu yeqqar Tamacahut-iw lwad lwad, i wakken ad d-nessken ibeddi-nneɣ ɣer tutlayt yakk d tmeslayt-nneɣ. Tanemmirt i Mass Kamal Buɛmara i iqeblen tinnubga-nneɣ n wass-agi, tinnubga n Wawal TV 24. Ar tufat deg yedlisen i d-iteddun yakk d imyura nniḍen. Ǧǧiɣ-ken di talwit.